sa inyong lahat. Araw-araw nilang nilalagay ang kanilang buhay sa peligro. Sa ngalan ng serbisyo, hindi lang para sa mga mahal nila sa buhay, kundi para sa ating lahat. Kaya't sa ating mga Filipino frontliners, maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo. Atid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP. Kapag sinabing bayanihan, Pilipino yan. Kaya anumang pagsubok na dumaan, sama-sama nating itong malalampasan. Tulad ng mga nakaraang hamon sa ating buhay, we can and we will fight COVID-19 side by side. Ikaw, ako, tayong lahat, Pilipino tayo. Kayang-kaya natin to. Magbayanihan tayo. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang. De kalidad ng spare parts ti motorsiklo ken bisikleta itimkay kadigirbiruken. Wen agtultuloy ng agserserbi ti sapasap ti mapagdibinamagan ken mapangnamnamaan. Isudayta ti SMR Motor Parts and General Merchandise ken RK Motors and Bicycle Parts. Ti SMR Motor Parts and General Merchandise ket masarakan iti main branch na iti along National Highway Barangay 11 San Fernando San Nicolas Ilocos Norte ken ti sangay na iti National Highway Barangay Makabiag Sinait Ilocos Sur dayain laeng ti Sinait Public Market Sinait Ilocos Sur. Agbirbiro kay kadimet iti nalakang nga panganaan turungen met adagos ti MS Eatery agsipod kamagatang sadyay iti agkakaimas nga taraon nga awan iti sabali na imas lang aruden dagiti magatang sadyay na papapay iti presyo na. Ti MS Eatery ket masarakan iti National Highway Barangay 11 San Fernando San Nicolas Ilocos Norte. Abay laeng ti SMR Motor Parts and General Merchandise. For more information, just call or text 0920-548-2901. SMR Motor Parts and General Merchandise ken RK Motors and Bicycle Parts itinagan nga mapagtalkan ken MS Eatery ti panganan nga mapangnamnamaan. Matiktikaw kayo kadi ti kinaado dagiti food supplement ama idijaya kada kayo saan na napalilaw pilien ti food supplement amang papigsa ti resistansyayo ken mangiliklik kada kayo ti sakit. Pilien laeng ti Tibicos agsipud ta dandaytoy ti prebiotics ken probiotics amang tulong amang ikat kada kayo kadagiti nagduduma sakit kasi ti sakit ti ulo ken bagbagi, irregular menstruation, rayuma, sakit ti bato, sarsaripit wenno marigatan na panagisbo, hypertension wenno high blood, skin problem ken allergy ken dadumapay. Ugaliyen minom ti Tibicos magatang kadagiti leading drugstores ti luglugaryo. Tibicos, tiyan ka bubuti, tiyan ka gagaling. Sa iba ka man mag-umpisa, sa Red Horse ka pa rin mapupunta! Red Horse lakas ng tama pero di wasak. Dito pa rin ang uwi mo, dito pa rin ang uwi mo. Red Horse lakas ng tama pero di wasak. Sa Red Horse Beer pa rin ang uwi mo! Red Horse, 6 strong. The number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ro dadumweg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabaruanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatarparampay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayadan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili.
Naimbag nga malim tayo amin nga sa ngapada, aldaw ti Biyernes. Mayo primero ti mabilang iti Mayo primero tawin na 2020. In kami sumangbay kada kayo ang kami sumangbay kada iti nadayaw nga pagtian nyo iti aday ti agundaway. Fiesta opisyal gagayem ken kabsat numan pay holiday kun tayo wenno fiesta opisyal. Ket umay kami lataaga serbi kada kayo iti aday toy nga malem iti Biyernes Mayo primero tawen 2020. At kadwa tayo palang agserbi ti biyang team masa control ni Engineer Mark Tuliao. Supervision ken direksyon ni station manager tayo Road Sadjan. Kasama ten mangkitkita ti seguridad ti estasyon tayo ni Sergeant Robert Jadao. Toy anak ken gayem yo timon ti dati programa ni Ronald Domingo. Anamanen digiti kang runaan ngayon tayo mapag sa salitaan iti daytoy nga malem apong kakailyan. Siyempre hati oro dan digiti papaulo digiti kang runaan ngayon tayo mapag sa salitaan iti daytoy nga malem. Dito palang programa tayo tapno maamuan dagiti umili. Tapno maamuan dagiti umili. Radyo Ronda Headlines. Hindi pa lang kang runaan ngayon tayo mapagsalita na pong kakailan kaya tada ito'y aga tultuloy nga enhanced community quarantine iti probinsya tayo Ilocos Norte. Ito'y status ko kas naibagbagamin idatay pay nasa pangabigat iti programa Sir Matani Ilocano ket haan nga daytay kuna entayuman nga nagdesisyon nga insigida ni Governor Macho Marcos sa Manotok. When tay kayat tayo nga sawen gagayem ken nakabsat ket natanang unay isuna sipod ta saan na nga kayat nga mai-risko iti biag dagiti kaprobinsyaan tayo iti probinsya tayo Ilocos Norte isot gapuna nga nupay nairakrakurak nga ti probinsya tayo Ilocos Norte ket detoy modified general community quarantine ngem ditoy nga kinalikaguman ni Governor Macho Marcos Manotok kanaytay alaen na pailaeng ditoy naananay nga status iti probinsya tayo nga Ilocos Norte apo nga kailyan ditoy rekomendasyon na iti biyang ti IATF pero dati makunkuna nga interagency task force iti biyang ti Region 1 agagayem ken kabsat ket adan to detoy maawat na kas rekomendasyon nga ti probinsya ti Ilocos Norte ket mamagbalin nga detoy kunatayo nga modified general community quarantine apong kakailyan. So iti agdama ket adayo tayo palaing ti enhanced community quarantine wenno detoy ECQ. Ken kasama ten may santo pa kadagiti intay ikan importansya ket detoy intay to panangi danon detoy na iuswat nga special session idi Kalman iti biyang ti sanggunya na panlawigan kanag special session da idi Kalman seknan pa lang kadatoy nabarang ang pagsaritaan iti interamente ang lubong pakiramanan ti Pagilian ken kasameten ti Ilocos Norte kano nagdingig kayo tatay bigat na lawlawag ni Apo Bukal Attorney Da Vinci Crisostomo iti interview mi tatay kini kasamang Irene iti programa Sir Matani Ilocano dagitay rumbeng nga aramiden dagiti apo nga kaprobinsyaan tayo kada ito'y ket no mapantay ton kada ito'y makunkuna nga modified general community quarantine. Ano dagitay maikonsiderar kung natayuman kada ito'y ket pagimbagan dagitay apong nga kakailyan tayo. So madamdama intay to inuten nga binsa-binsaen dagitoy apong nga kakailyan wida nangamin ket idi Kalman adun digitay nang namnama
nga medyo mapalukayan kunada iti agdamang sitwasyon iti probinsya tayo nga Ilocos Norte do pay agpapan kadagiti agundaway ay ket status ko detoy dapay laeng paspasaran tayo wano detoy panaggargaraw wano panagtignay tayo iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Dagiti kang runaan ngayon tayo ikaniportansya iti panagtultuloy iti programa tayo tapno maamuan dagiti umili. Kastay kang kanahin kung idandanon kada kayo apo nga kakailian no dagiti tayo kayo tsumet nga idanon nga informasyon ada dagiti tayo paspasama ken kasama ten damdamag iti lugaryo nawaya kayo met amang padanon iti programa tayo no dali kitay rekreklamo yo apong kakailian hang kayo agpangadwa tukyad amang idanon dagita iti programa tapno maamuan dagiti umili nadatay nga ron iti mangidanon kadagiti maseknan na apong kakailian mga karonda. Pero agsublindo di programa tayo kalpasan laing kadagiti sumagmamano nga pamalagip tayo manipod iti technical studio iti panagsubli tayo intayton ininoten idanon ti pakabuklan dagiti insagana to inumutibiyang issues topikos tayo iti daytoy nga malem ti Biyernes. Tapno mamuan, dagiti umili. Red Horse to, astig ito! Gusto ko yan, ako ito, di ako yan Dahil ako'y mainit ang dugo bagong usbong Sandamukal, mga oras, huwag iwaldas Hanapin ang sarili Grabe! Astig pa to! Grabe! Rock pa to! Tindi! Animoy! Pinuhusan ng samot sa ating kulay Ganyan, pagsariwa pa ang buhay Naglipara na sa hangin Hulihin mo ang bagay na patok sa trip Musika, panlasa at puso maingay Gusto ko to, ako ito Red Horse Beer Kaya ko to, astig ito #1 beer Drink responsibly. Naimbag kadamag kadagiti kakailyan iti dumaya paset iti probinsya tayo nga Ilocos Norte tagtultuloy ngagserserbiti sa pasap ti Corrales Furniture Shop nga pagkakatangan iti nagdudumay ti klase nga furniture products iti nain kalindigan nga presyo. Wena po kakailyan ti Corrales Furniture Shop ket agar-aramid iti kabarwanan ken moderno nga furniture products kas kumay ti ridaw, tugaw, lamisaan, aparador, sala sets, katre ken dagduma pay nga wood products. Ipakpakamupay ti Corrales Furniture Shop ket agawat pay iti made to order. Masarakan ti Corrales Furniture Shop anong National Highway, Dingras Marcos Road, Barangay Medina, Dingras, Ilocos Norte. Kaya nga impormasyon, ag-text wino tumawag iti cellphone number 0999-304-5061. Ti Corrales Furniture Shop ket kukwa kinimat matunan dagiti kinayat na anos ken manikagayem nga agasawa at Mr. and Mrs. Richard Corrales. Ti Corrales Furniture Shop ket they get absolute suporta iti programa Baru Arimat ken Baru Arimat Music Festival. Corrales Furniture Shop, ti mapagdalkan a furniture shop iti Dingras, Ilocos Norte. Corrales Furniture Shop. Corrales Furniture Shop. Hi Factor, Iontech Digital Corporation. Alisto can clear tiladawan, the outcome na, pogi when no sexy. Di danto maartapan iti digital printing ang ma-develop iti High Factor Iontech Digital Corporation. Siyempre, nalaka, latest edition pa iti sa renda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair printing, MP3 application download, picture editing, rush ID picture, local ken for abroad. Mabalinyo nga orayen. Agawat dapat iti tarpaulin printing, iti anyaman na design akayan nyo. Aglako da ti picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair, ken aglako da, amin aklas iti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan iti High Factor Iontech Digital Corporation. Amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batangas. Call up telephone number 792-3444 or cellphone number 0925-3589-531. High Factor Iontech Digital Corporation. Ti salunat ket isu iti kapatgan agameng iti maysa nga tao. Ngarud, masapul nga intay tagibenen iti panagdaldalos. Tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo. Ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and Family
iti syudad ti Batak, ken chairman iti Committee on Health, iti pagpandayan linteg, iti Ilocos Norte. Fresko nga angin, ken makapawang aralugar ka diting kay sapsapulen, wena po nga kakailyan, agturungin nga dagos iti mapagdidinamagan a Prexon sa Beach Resort. Ti Prexon sa Beach Resort ken agtultuloy nga agserserbi ti probinsya tayong Ilocos Norte, nang runa iti syudad Tilawag. Ti Prexon sa Beach Resort ket mapalinpay nga pangisyangkatan iti nagdudumang okasyon, kasi ti pakasal, baptismal, reunion, seminar, birthday ken daduma pay nga napapateg nga okasyon, ken addaan pay kadagiti cottages ang mabalinyo nga upaan iti nababang nga presyo. Ken saan lang nga data, no kayat sumet iti ag-overnight, awan iti problema, agsipod ta adda iti masindadaan nga kwarto nga mabalinyo nga upaan, ordinaryo wenno special. Ipagpakamupay ti Prexon sa Beach Resort nga danpay itinalawa nga pagay-ayaman, ken awan iti pagdanagan, agsipod tadaan iti security guard nga mangkita iti aglawlaw. Tinadong impormasyon, ag-text when tumawag iti cellphone number 0920-842-6633. Ti Prexon's Beach Resort ket masaragan iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinimat matunan, tinaayat, natulong ken managigayen, ani Mrs. Heli Buyat. Prexon sa Beach Resort. Your relaxations at its best. Prexon's Beach Resort. I will read your mind. Yay! Sige nga! Pangalan mo, Michael. Hindi eh. May kaibigan kang Michael. Wala. Mahilig ka sa blue. Red. Eto sigurado. Paborito mo ang Pure Foods Tender Juicy Hotdog. Wow! Tama! Walang duda, kids love Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Kaya number 1, may cheesiest cheese dog at chicken sarap chicken dog pa. Basta hotdog, walang duda. Dapat tender juicy. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ro dadumweg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabaruanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartaran pay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pay iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dadumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. For my next trick, I will read. Okay, alawen kagayam kaya nakakabsat. Sama dito dyan ay pindot ta engineer. Okay, tiya data kung dawa intero den arugyanan nga iya danon dagiti insagana toy numutibiyang nga intay mapag saritaan. Kaya makasangwanan data kablawan tayo man digitay naayat nga dumdumngeg tumartarabay ti programa tayo. Digiti kang kalayon nga aga buybuya ken dumdumngeg iti pre-channel. Ti dagiti radradyo da apo nga kakailian. Kablawan tayo man ni Apo ABC Federated President Elmer Failugna. Good afternoon, sir, and happy viewing, happy listening ni Mr. Roosevelt Simon Dita La Paz. Ni pagkaim tayo nga Birji Maranan Umawid. Good afternoon, sir. Kunanan to'y ni Chudi Dulay Rumusod. Okay, thank you very much. Iti kang kanayon yung met nga panagabuybuya ken panagdingdingeg ti programa tayo ken kasameten kablaawan tayo pa ni Sir Ronald Salodares, kasamitan ni Manang Rowena Corpus, ken ni Manang Raquel Kambal Corpus, ken kablaon tayo pa ni kumpad Raiden Bryden Jarl Kuluma. Good afternoon, kumpad. Kumusta ko na natoy? Okay lang meta, kumpadre. Kumusta kayo dito barangay Pagdilaw, dita Pinili, Ilocos Norte?
tapno mamuan, dagiti umili. Ito man na mo natin tayo mapagsalitahan, kagayem ken kakabsat, ket numan pa nadakdakamat tayo itatay gundaway. Intayo man iuna detoy naiuswat nga special session idi kalman itibiyang ti sanggunya na panlalawigan ket ada detoy may isang resolusyon kunatayuman nga detoy ket urgent papagayam siknan pa lang kadetoy panaka adal detoy panaka ideklara kunatayuman ti probinsya tayo nga Ilocos Norte nga detoy modified General Community Quarantine. Aga dumada kadetoy enhanced community quarantine. Alaket amutimetten detoy agdama pa lang maiapat patungpal ken status ko kasa kalikagom ni Governor Macho Marcos Manotong agpapan awan detoy panungbat iti biyang ti AITF nga detoy ket sungbat na kadetoy surat ni Apo Governor Macho Marcos Manotok nga daytoy ket daytoy mapagtalinaed nga modified General Community Quarantine iti probinsya ta Ilocos Norte tay kunatay tatay paybigat nga adu dagitay nga presyar daytoy nagbalin nga desisyon ni Apo Governor Macho Marcos Manotok daytay kunatayuman nga nalinay dito iwano detay natanang kunatayuman gagayem ken kabsat tatay kunatayo han nga kayat nga mairisgo iti biag dagiti kakailyan tayo nopay iti probinsya tayo Ilocos Norte ket makuna nga haan unay nga problema daytoy COVID-19 hakas kadigiti na dumadumang pagpagilyan ken kasameten na probinsya iti pagilyan tayo nga Pilipinas apo nga kakailyan. So nakuna ni Apo Governor Macho Marcos Manotok kadati press briefing na idi rabi apaman nga adda daytoy panungbat iti biyang ti IATF when diti makunkuna nga interagency task force ket irakurak na nga insigida ana daytoy agbalin nga panungbat ti nadakamat nga ahensya kunatayo man dati interagency task force tap ni dikasta ket ammo ti aramiden dagiti apong kakailyan tayo iti probinsya tayo nga Ilocos Norte nupay digitay adda iti makunkuna nga modified General Community Quarantine ket adda digitay inda suruten gagayem ken kabsat ket go back kadetoy nagbalin nga special session kasa rakurat ni Apo Attorney Da Vinci Crisostomo itatay bigat iti interview tayo apo nga kakailyan ket adu digitay maikonsiderar ken rekomendasyon nga daytoy mapag talinaed wenno dete ko na tayo nga no nananay agbalin nga modified General Community Quarantine iti probinsya ti Ilocos Norte ket makapagtrabaho digitay apong construction workers tayo about private ken public kunatayuman digitay private kunatayo gagayem ken kabsat syempre digitay agpatakder ti pagteenganda detaro ti may sa kadigitay dinakamat tayo ket okay kuna ni Apo Abogado Da Vinci Crisostomo itatay bigat ken kasameten digitay adda iti panakainaig na iti flood control project basta uraan niya nga klase iti construction ket mabalindanton nga aga trabaho ken kasameten digitay pagtagilakwan digitay construction supply mabalindanton iti agupen kunatayo apong kakailan ken kasameten dagitoy dadumang business establishment ken kasameten ti importante kuna ni Apo Bukal Da Vinci ket daytoy nakasurat daytoy panagusar iti face mask ken kasameten daytoy social distancing apo nga kakailyan ken kasameten daytoy pakasiknan iti transportasyon apo nga kakailyan ket amok nga nadamdamag yo nabuybuya nang nangiganyo iti radyo wenno nabuybuya yo wenno nabasbasa yo iti pagiwarnak
dahito iti medyo nakaladladingit kuna tayo apo nga kakailyan, tatilaeng mapalubusan ket dagitay tricycle. Tricycle nga may salaeng iti lugan. No dagitay no iti dadumang probinsya ket allowed da daytoy bus ngem ditoy probinsya tayo ket haan nga allowed kas kang runaan na kadagitoy makunang jeepneys. Dagitay saraw kuna tayo man dagitay jeep. Dagitay jeep haan nga mabalin ta mutay meten dayta jeep ket sisinango da gagayem ken kakabsat ken kastamutan datay kuna tayo nga masapol nga masurot pailaeng digitay agdamatatta nga maiapat patungpal gapuhanan tayo nga rod tay kuna tayo daytoy ket status quo pailaeng daytoy addang maipat patungpal iti probinsya tayo nga Ilocos Norte nga daytoy ket tipa dati adda pa digitay mamati nga maikat ti checkpoint iti barangay ngem haan gagayem ken kabsat gapuanan tanu maikat digitay checkpoint ti barangay. Syempre ada daytoy alagaden wenno sursuroten tayo nga digitay 20 below ket haandang rebbeng na nga arwar iti pagtenganda ken kasama ten digitay senior citizens digitay 60 and above. Ngem digitay kasakon na apo bukal Kristomo ngano adda digitay talagang kasapulan nga rumwar dagitoy nga senior citizens ket mapalubusan da apo nga kakailyan ngem no daytay laeng mapandaag pasya-pasyar ay ket maiparit ken laglagipen tayo maiparit pailaeng iti panagpadaya panagpabuda wenno anyaman dita nga panagtitipon dagiti tattao gagayem ken kabsat dagitay na duma-duma nga gatherings so dagitoy maiparparit pailaeng apo nga kakailyan. So tay ko na tayo aga tutor tayo hantay kadi nga detay ganaten iti tigtignay tayo tapno ikasta ket napintas iti panagkikinnamayet tayo iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ken dakdakkel iti alyansana wenno gundaway na nga daytoy ket mayadayo tayo kadaytoy coronavirus wenno daytoy COVID-19 apong kakailyan. So tay ko natay nga ruden status ko pa lang ti agdama tatang sasaaden iti probinsya tayo Ilocos Norte daytoy enhanced community quarantine ken iuray tayo no anya daytoy panungbat daytoy kidaw na daytoy surat ni Apo Governor Macho Marcos Manoto kay itibiyang ti Interagency Task Force itibiyang ti regional office apong kakailyan. Isot gapuna nga tay ko na tayo masapol itintay pa nagatutor ken hantay unay kadi nga gangganaten ken masapol iti pa nagatulnog tayo kadigitay mayet etnag nga paglintegan tadigitoy ket pagsayaatan tayo metlang amin apo nga kakailyan mga karonda. Tapno mamuan dagiti umili. Okay, kadlawon tayo mampay digitay mayon pay ti pabuya padengeg na iti aday ti agundaway kadlawon tema ni Emmanuel Gitap ni ninang Imelda Duque Toledo kasamatan ni Noel Rosario ni Jodeline ken kasamitan kadlawon tayo pay ni Dr. Marilo Hani Beras Tamayo dita barangay 53 Riweng Lawag City ni dating kapitan ken agda mga barangay kagawad Felix Valencia Jr. dita barangay Magnuang kasamitan ni Kasin Marieta Reyes dita Hawaii kasamitan ni manang Mercy Reyes Dancela naimbang malemo naimbang ngeng kay panagdengdengeg. Tapno mamuan dagiti umili. Alamin na po nga kakailyan ket dito nga roden ngayon tayo na ingodo ti programa tayo tapno mamuan dagiti umili. Basit una diti oras tayo iti daytoy nga programa ngem at least na ipadanon tayo digitay kang runaan nga damdamag iti bukod tayo nga lugar. Ken pahabol kablawon tepay ni kabagi sa Mona Lisa Rosqueta Bukuya manipod pa laeng dita barangay Lydia Marcos Ilocos Norte. Kumusta kay dita Marcos? Kadwa ka ruden ang mga itibiyang ti technical department ni Engineer Mark Tuliao, supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadjan ken nangkitkita ti seguridad ti estasyon tayo ni Sergeant Robert Chadao. Toy anak ken gayemyo timon ti dati programa ni Ronald Domingo mangiyabat-bati ti pagadamag na imbag nga malimtay amin nga sangapada padaanan yon ti sumaro programa Baro Arimat Music Festival Friday edition.
Tapno mamuan, dagiti umili. Tapno mamuan, dagiti umili. Saan nga paudi, kadagiti damdama. Tapno mamuan, dagiti umili. Pakangigan, kadagiti kabarwanan, ken kababaraan na damdamag, iti biyang tilukal, national ken international. Tapno mamuan, dagiti umili. Pakangigan pa, iti inuman, kadagiti opisyales, iti buko da lugar. Tapno mamuan, dagiti umili. Dito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan, dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:31. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. Naimbang nga oras siya po nga kakailyan, adto'y tikaw dyan nga damag, itatang nga oras, may tampok iti Radyo Ronda News Break. Damag palaing manipod dito'y lugar tayo. Binalakada ni Dr. Maria Lourdes Otaysa, Chief of Hospital ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, dagiti umili ti Ilocos Norte, amang panunot. Nagtalinaed ti enhanced community quarantine iti probinsya, imbes a panunutin nga day ti babaen ti general community quarantine na. Maamak no aga tenag nga awan ti akasaskan ti inaramid ni Gobernador Macho Marcos Manotok arum warranty kaduan nga umili ditoy probinsya. Inlalawag na nga iti hospital ket aga talinaed ti panakaipawil kadagiti bisita gaputa saan na maikat ti kaadda dagiti asymptomatic carriers mabalin asaan da marikna ti epekto ti virus ngem gapoy ti panagbisita da kadagiti masakit ket mabalin adagiti pasyente ti maakaran iti nasao asakit. Imbalakad na kadagiti umili nga agtalinaed ti uneg dagiti pagtaenganda no awan ti importante abanag nga ramiden dagitoy iti ruar ken no adda pannakabalin na ket may salaeng ti rumuar iti tunggal may sa familia. Malaksid detoy inpalagip ni Dr. Otaysa akasapulan ti panagugas iti ima iti tunggal 2 oras. Dahil tadi kang runaan nga damag ilatang oras, kasagot ta serbisyo publiko ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito yung News Center, ni Ronald Domingo, nagipadamag. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:33. Barungarima! At tuyan ti programa nga may manglingingay ken mangrayrayaw kada kayo tinaldawaldaw. Barungarima! Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barungarima! Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barungarima! Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbaling nyo ananalay kumakanta iti kairupuan. Barungarima! Mangmangigan. Lipay lang RPN DCRL Radyo Ronda Batak, Ilocos Norte. Barungarima! Baru Walimat. At tuyen ket umayen ti programa nga intay ururayen biyagen na aglalado. Beno mapagayam, balbaliw nga kumablaw kami kada kayo ti naimbag nga malem. Magbayin kada kayo ti programa tayo Baro Arimat Music Festival. Inilaeng the first and famous radio station in the north. Awan sa bali ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Agdrangay tayo man yan hanggang ti oras de las 3. Ipaknim ni trabaho. Mampay piyesta opisyal. Holiday ko na tayo, Labor Day. Alaki ito may kamilat sumangbay. Manon kadagiti na dayaw nga pagtengan nyo. Sa dino man napaset ti probinsya tiyan nyo. Hindi sa amin nga dumdumge giti free channel tayo sa 139. Kasamitan kadagiti agbuybuya ti official Facebook page. Ti estasyon tayo papagaya. Kadagiti na duma-duma nga pagpagilyan. Alaki kablawan da kayo tinaimbag nga orasyo. At yorod ti anak yan kayem nyo timon ti dati programa. Producer, kan executive producer, talent manager.
iti The Mega Mix Singers ni Manong yung Ronald Idol Domingo, iti biyang team Master Control ni Engineer Mark Tuliao, ang kitkita ti seguridad ti estasyon tayo ni Sergeant Robert Yadao. Overall supervision ken direksyon ni Station Manager Rodrigo Rod Sadjan. Okay, kablawan tayo man ni Irene Nino Doronyo, ni Ednalyn Inibalagwa, ako na ni Jeff Cabias, good afternoon and more power to your show kuna nadtoy. Okay, thank you. Kaya nakasamitan kablawan tayo pa digiti so amin ng opisyales, digiti singers tayo, kaya nakasamitan digiti fans club, at di grupo ti The Mega Mix Singers na imbag nga oras, na imbag nga malemyo, digiti opisyal tayo, magrorona tayo, weno ti Panangida Ulo, ti presidente tayo, Minister Honorato Agdepa. Pero papagayam, hantayon nga baybayagen at tioroden ti panglukat tayon nga ayog bilang musika, kasi nakpangliliwa, panglingling kada kayo, itatang malem papagayam. Okay, at timan ti may isang novelty song, manid ba lang kani pareng Erwin Corpus, kumasa kay dita karaitan badok, kablaon tayo pa Ninong Oscar, Ninang Edna, ken kasama ten Ninang Glory, Ninong Ismin. Baru walimot. Ato yan ti kantang napuluan, Bantay Turturod. Bantay, turturod na panani, kabalyo ken baka di kadwami, at indong atali di armas mi, bulbulong kay kayo ti linumi, kaya't mo gayem ka, umay ka, umay ka, jay balay mi, anawara, uminom gatas asa diwa, limag to kabalyo natin nagka, ay wen gayem no umay ka, pasensya kan kunap nga iyon una, Tajay balay mi ket na ariwawa, tadananang kentatang kanayon nga agap apa, isung nga ada balay mi ditoy ita, taimpak ni ti kabaranggayan da, tapuro apat inda ugra, ngem tirabi imayat miti panag kaidada. Manbantay, turturod na panani, kabalyo ken baka ti kadwami, at itog atali ti armas mi, bulbulong kay kayo ti linumi, kaya't mo gayem ta, umay ka, umay ka, jay balay mi, anawara, uminom gatas asa diwa, limag to kabalyo natin nagda, ay wen gayem no umay ka, pasensya kan unak nga iyon una, tajay balay mi ket na ariwawa, tadananang kentatang kanayon nga agap apa, isung nga adda balay mi ditoy ita, taimpak ni ti kabaranggayan da, tapuro apat inda
ubra ngem tirabi imayat meti panag kaidada ngem tirabi imayat meti panag kaidada ngem tirabi imayat meti panag kaidada. Okay, nangigan nyo ti kanta nga napolwan iti Bantay Turturod. Baru waliman. Tuloy-tuloy tayo panagkakatwa panag didinanggay ti programa tayo papagaya mida kablaon tayo man. Dagiti so amin nga dumdumig dito barangay San Pablo San Nicolas ni Tata Vidal ni Nana Agos ni Comadre Cristina Makatumbas kasamatan ken ni Tata Juan Marquez. Okay, kablaon tayo man ni paring Rexon Pante. Good afternoon idol. Kananad toy. Sa kayo met dita Burgos Ilocos Norte ni Comadre Mel Valencia. Good afternoon si Ronald. God bless po kananad toy ni Mar Danog. Ni Irene Niño Doronyo. Thanks sa 4 Dimension sir. Pag-greet man ti happy birthday ni kasin ko. Sir James Niño Lombo Dadoyo. Happy birthday Compadre. Take care kasin. Good health. Thanks idol and more power to your program. Okay, at man tiya birthday song isagot tayo kadi sa amin nga birthday tatang aldaw nang nangruna kini kompadre tayo James Niño Lombo Dadoyo dita barangay Piazza Norte, Curimay, Ilocos Norte. Kablaon tayo pa Ninong Pijong ken Ninang Nelda ken ni Kabagis Maki ni Kabagis Buyong. Okay, at yaro dan ti birthday song isagot tayo kadi sa amin nga aga birthday tatang aldaw Mayo primero. Kanili sa amin nga aga birthday iti bulan ti Mayo. Kablawak pa yung gayam datay kabsat ko ni Mrs. May Machong ag birthday met into no Mayo 4. So amin nga naiyanak iti bulan ti Mayo. Happy birthday. Ken ag birthday pa gayam ni Comadre Donna May Rundwen into no May 14. Alawon la. Dingaro dan ti birthday song isagot tayo kadi sa amin nga ag birthday itatangal daw kasamatan kadagiti masungsungad ngal daw keta sapay kuma tadadupay nga ingkay panagkasangay iti ingkay madanon iti rabaw ni Apo Daga. Birthday song. Okay, ito pa iti birthday song. Isa ko tayo kagisi amin nga birthday.
kadlip-lipatang tiyapo. Happy, happy birthday to you. Once again, happy birthday! Kaya sa amin nga birthday tatang aldaw. Madlaon tayo pa ni Madam Maria Magdalena de la Cruz. Good PM sir, watching from Bawa West. Ni Ninong Ruben Cabel. Kita Hawaii. Kasama tan ni Sir Ronald Saludares. Dita pelang Hawaii. Sabay, taadupay, titig na nga kasangal mo. Ken, nawadwan, ang panagbiag mo. Pwede mo kumai, paidang, di parabon, anay pa ay ken ka. Happy, happy birthday, ingka nga rut ag sagana, tanadanunan manen, iti kasangay mo itang, gaput kinasayaat mo, ad-adupay aparabor ti masagrap mo. Di mo kadlip-lipatang tiyapo. Happy, happy birthday to you. Di mo kadlip-lipatang tiyapo. Happy, happy birthday to you. Okay, nangigan nyo tiya birthday song. May sagot kayo sa amin nga birthday tatangal daw. Kagawaraman kayo ni kumpad James ninyo Lumbo Dadoyo. Dita Kurimaw, Ilocos sa Norte. Okay, tuloy-tuloy din tayo panagkakadwa, panagdidinanggay kablaon tayo pa imet. Digiti sa amin nga listeners tayo. Dito ay Barangay Kalayab, Lawag City. Dita Balay, kablawak man ni mother ko, ni Maya, ni MJ, ni Kayong ko, kasamatan ni Manong ko. Kasamatan ni Manang Bilma, ni Mang Fe Aquino, kini Sir Edwin Aquino. Kasamatan kadigita dadto Prexon sa Beach Resort. Yan Tinelli ken digitaya kakaduana. Okay, dero den rugyanan te gibasa kadigiti nagkado nga pangablao ditoy. Una nadtoy na imbag nga malemo idol. Alak man dito kung daway amang kablao. Kadigiti na ayat nga agdengdeng kada itoy napnuan pintas ragsak programa ti radyo baro harimat pagdengdenggan ti kaduan. Di danto pulos maartapan kuna nadtoy. Kablawak man digiti kalugarak ditoy Bintan. Nang runa ditoy Alsen. Ito'y nagagaget nga barangay official mi, nilakay ko dagitan nako, ken anos tay kumako na nadtoy, ken kablawak pa digiti agkakasikat, ken agkakalaing nga dami gamik singers, kablawak man ni Madam Esmi, Madam Nenet, ni Madam Jenaline, kasama tan kablaawak pa ni Sir Roland Konanad and amin latan nga singers mon sir nga Jack Mainaganan kadlawon ta pay the MC ni John Ray Kadang again dakay lata amin yan dita estasyon patukar mon tuman tay paborito nga kanta tay dumduma apagayam wenno gapuken ka. Thank you manang mong Agnes Agbayani ti Bintar Konanad to. Okay, thank you very much manang Agnes dita Bintar. Kadlawon tay pay ni Mr. Marlon Kamangeg kasameten ni pareng Liomar Verdadero dito'y barangay Lydia Marcos ni Kumadre Ruda kasamatan ni Mami Huling ken ni Kumadre Aimee Galakga. Okay ko na napay dito'y idol kablaawan nakaman dito'y makayap-yap ban na Ilocos Norte nga dumdumngeg manen ken kan upay kasano tipudot na kuna nadtoy alakit ang tala ni Edtay Latay ti uneg ti pagteengan tayo kakabsat hantay kadingag sukir-sukir tabarbareng sulbar tumetlaeng iti kabitan apanawen detoy problema lang iti agdama ko na nadtoy. Alam na ipatukar mo man detay kantam idol si kati amin ko sagot ken ni bakit ko ken dagiti anak ko ken kalugaraklatan ditoy banna manong mo nga
Nestor ti banna ko na nadtoy. Oh my God. Okay, thank you very much. Ken kablaon teman ni paring Julian James. Dito'y Sarat, Ilocos Norte. Imbag nga malimyo dito'y Sarat. Kasamatan ni Julieta Agustin. Imbag ngayon kay panagadengdeng again. Once again, kablaawan tayo pa ni Apo ABC Federated President Elmer Failugna. Good afternoon, sir. Happy viewing. Kasamatan ni Sangguniang Bayan member Amor Macalma Bagarino dita Pinili. Kasamatan ni compadre Joseph Lister Butay. Dito'y San Nicolas. Imbag panagdingding yagyo. Thank you ti kanayon. Kablao mo kada kami kumpad. Request ko man ket no umapay nilagim. Thank you kumpad. Ni kumadre Cristina makatumbas alakit pagyamanak kumadre. Tada kay latang kang kanayon tumartaraway dumdumeg ti programa tayo. At Roden ti umuna nga nakiddaw nga Sunata na puluan gapuken ka ken kablawon ti pwede kita listeners tayo diti Barangay Bawa West Bataka. Especially man kaditi Ronduan family, syempre ni Mrs. ko tay balasang ko, ni Kayong Rodel, ni Comadre Donna, ni Auntie Mirna, ni Uncle George, ni Auntie Linya, ni Ninong Nelson, ni Auntie Tessie, kasama tan ni Ninong Ben, ni Ninong Ruben, na imbag nga panagdingding yuta. Da kay amin latan nga jak mainaganan. Dito'y Barangay Bawa West, dito'y syudad ti Batak. Okay? Adero dan ti Sunata na puluan gapuken ka. May isa kadagiti most requested song nga kanta Ilocana, iti Agdama Papagayam. Paborito ni Ma'am Fe, para king ka ma'am, dita Barangay Kalayab Lawag. Request pa ni Manang Agnes Agbayani dita Bintar. Panagayat nga intalalim sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan ay isang sangayan kapuken ka ang nanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiyagak kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na panagayat nga intalalim sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan ay isang sangayan gapuken ka at nanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapuna
manen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na. Kas di kalman laeng dito
ket naging nasiden dagitoy rignata nga nasursur ka ket nagkinate kasla awan gana ititunggal kanito nadakat tuy demna awan manlat ari papa tabulsek ni ayat inted kun tuy puso takukwakan ti kunat ngembitut met gayam manglimlimong ayat apay nga nagsinata nagtuman ti turungen dagitoy dalanta apay nasa kenapges isupapat ni ayat ken panagtimpin natin adayo kagayamen di ka pa'y nagpakada sa dinong alubog di ayan mo ita di mukad malagip sinangal tangaragsak agpanunot kabiyag ko pabarwentan ni ayat adayo kagayamen di ka pa'y nagpakara sa dinong alubog di ayan mo ita di mukad malagip sinangal agpanunot kabiyag ko pabarwentan ni ayat agpanunot kabiyag ko pabarwentan ni ayat RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:05. RPN DZRL Radyo Ronda News Break.
Naibang oras yo gagayam kanabsat adtoy tiya kaudyan nga damag itatang oras damag palaing manipod ditoy lugar tayo. Dinayon ni Dr. Maria Lourdes Otaysa, Chief of Hospital ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti siyudad ti Batak, tinasapa apan nang deklarar ni Governor Matthew Marcos Manotok ti lockdown ditoy Ilocos Norte. Mamati aday toy ti rason ananapdan ti alisto apan nagwaras ti COVID-19 iti bukod a lugar. Imbunanag na arumbeng laeng apagyamanan ti intero a probinsya iti gobernador tanapanunutan na nga impatungpal ti lockdown. Sekon ken kuana no saan ang panunutan daytoy ni Manotok ket mabalin anarway anagapoy di Manila anagwaras ti nasao sakit tinagawid iti probinsya sakbay ti enhanced community quarantine wenno ECQ ken mabalin adigitoy ti mangiwaras ti COVID-19 dito Ilocos Norte. May palagi pasakbang inyat naga ni Presidente Rodrigo Duterte nga da iti babaen ti enhanced community quarantine wenno ECQ ti intero Luzon ket nang deklararen ti lockdown ditoy probinsya ni Governor Manotok. Dahil ikaw dyan nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Manibod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:07. Makayayo lugar ka diti ingkay birbiruken, nga pangsangkatan ka dagiti nagduduma nga okasyon. Ngarud, anya pa'y ti ingkay ururayen. Turungenen adagos ti Sun Valley Beach Resort and Hotel. Ti Sun Valley Beach Resort and Hotel ket nairanta nga pagliwliwaan ken mangpukaw iti banbanlog. Agsipod tamatanawagan iti igid ti baybay. Ti Sun Valley Beach Resort and Hotel ket adaan pay kadagiti cottages ken kwarto ang mabalinyong opaan iti nainkaltikan a presyo. Ti Sun Valley Beach Resort and Hotel ket masarakan iti barangay 37 Kalayab, Lawag City. Yan adong informasyon ag-text wenno tumawag iti cellphone numbers 0909-276-8444 wenno 0999-423-3001. Managed by Miss Primilin Fajardo. Sun Valley Beach Resort and Hotel, where nice people to stay. Sun Valley Beach Resort and Hotel, iti barangay 37 Kalayab, Lawag City. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagkatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekalidad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang ruden dagiti magatang sadyay nababapay iti presyo da ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Ti adadong impormasyon ag-text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno, ken dekalidad. JAJ Furniture Shop. JAJ Furniture Shop. Naraman, nasarangsang ken naima sa lechon baboy kaditi ingkay sapsapulen. Wen apo kakailyan dito'y probinsya tayo, kang runan na kadagiti ka syudad ti Batak. Tada dituyen ti sungbat daytang ingkay pagparikutan. Iso dayta ti mapagdinamagan a Lucky Lechon. Wen apo kakailyan, Lucky Lechon laeng iti makaipaay ti kususto araman ti lechon baboy. Gapuanan tan idumduma ti inda pa ng luto wenno pa ng tuno. Wen turungin na nadagos ti Lucky Lechon. Gapuanan tadi kay tupulos agbabawi. Gang iti National Highway, Barangay Biluka iti siyudad ti Batak. Wenno sangwanan laeng ti Barangay Hall ti Barangay Biluka. Ti adadong impormasyon tumawag wenno ag-text iti cellphone number 0917-703-3074. Ti Lucky Lechon ket kukwa ken imatmatunan ni Kapitan Joselito Lito Bersalona. Lucky Lechon, tatak original.
ken mapangnamnamaan dito Ilocos Norte, kang runana iti syudad ti Batak. Lucky Lechon, the best ka kailian. Agsapsapul kay kadi ti lugar nga ulimik apang isangkatan iti nagdudumang okasyon, wen gagayem ken kakabsat, may pakpakamu kada kayo nga agtultuloy nga agserserbiti sa pasap kang runaan na kadagiti adda iti dumaya paset iti Ilocos Norte. Ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated. Ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated ket mabalin apang isangkatan iti nagdudumang okasyon kas iti birthday, wedding, anniversary, debut, baptismal, seminar, ken anyaman nga napapateg nga okasyon. Ken saan la dayta, at dapay dagiti kwarto ang mabalin nga upaan, special ken ordinary iti nainkalentigan nga presyo. Ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated ket masarakan iti Ilocos Norte Apaya Road, Barangay 18, Sarat, Ilocos Norte. Ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated ket kukwa ken matmatunan, tinaayat, man ni kagayem, Honorable Mayor Engineer Remigio Medrano. Rivermount Hotel and Resort Incorporated. Ti lugar ana ulimik apang isangkatan iti nagdudumang okasyon. Rivermount Hotel and Resort Incorporated. Dekalidad ng spare parts ti motorsiklo ken bisikleta ikinkay kadibirbiruken. Wen agtultuloy ng agserserbi ti sapasap ti mapagdidinamagan ken mapangnamnamaan. Isudayta ti SMR Motor Parts and General Merchandise ken RK Motors and Bicycle Parts. Ti SMR Motor Parts and General Merchandise ket masarakan iti main branch na iti along National Highway Barangay 11 San Fernando San Nicolas Ilocos Norte ken ti sangay na iti National Highway Barangay Makabiag Sinait Ilocos Sur gayaen laeng ti Sinait Public Market Sinait Ilocos Sur. Agbirbiro kay kadimet iti nalakang nga panganaan turungen met adagos ti MS Eatery agsipod kamagatang sadyay iti agkakaimas nga taraon nga awan iti sabali na imas lang ruden dagiti magatang sadyay na mababay iti presyo na. Ti MS Eatery ket masarakan iti National Highway Barangay 11 San Fernando San Nicolas Ilocos Norte. Abay laeng ti SMR Motor Parts and General Merchandise. For more information, just call or text 0920 548 2901. SMR Motor Parts and General Merchandise ken RK Motors and Bicycle Parts itinagan nga mapagtalkan ken MS Eatery ti panganan nga mapangnamnamaan. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 2:14. Barong Arima! At tuyan ti programa nga may manglingingay ken mangrayraya kada kayo tinaldawaldaw. Barong Arima! Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barong Arima! Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barong Arima! Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbaling nga nananay kumakanta iti kairupuan. Barong Arima! Mangmangigan. Liupailain RPN DZRL Radio Ronda Patak Ilocos Norte. Barong Arima! Kadita, agsubsubli tayo dumngeg iti paborito yo programa. Baru Warimat. At tuyen, ket umayen, ti programa nga intay ururayen, biyagen na, aglalado, agasan na, agpupo. Okay, tuloy-tuloy tiya programa tayo Baro Arimata Music Festival Friday Edition. Diba? Titilaing the first and famous radio station in the North, ti RPN DZRL Radio Ronda Batak. Iso. At di pa lang tiyan nakin gayam yung timon ti dati programa. Ngeka. Ni manong yung Ronald Idol Domingo, iti abiyang ti ang master control ni Engineer Mark Tuliao.
Supervision ken direksyon ni Station Manager Roda Sadjan. Adyo. Ken mangkit kita ni Seguridad de Stasyon tayo ni Sergeant Robert Yadaw. Okay, ni Mr. Rexon na Panteket Agbert Degang Gayam Intono May 9. Alawen lam na advance happy birthday pareng Rexon Pante. Ken kasamit din kablaon taypay ni Julieta Agustin kuna ni Jeff Cabias kablawak man amin nga padak ka frontliners dito Isla ti Hawaii Idol. Ken ti Intero nga lubong. Okay, thank you very much. Kaniti so amin nga dingdingag dito Hawaii ni Evelyn Kurameng Yage kasamatan ni Madam Rose Stein Alibuyog. Good morning Idol Ronald kunanatoy DJ Germany nga minisuna. Ken kablaon taypay met digitay kakadwa tayo ti RPN DX KT Davao. Okay, madamamet ti pabuyada. Kada tayo digitay taga RPN DXKT Davao. Kasamatan ni Auntie Linda Dagip Agliam. Kasamatan ken ni pagayam tayo nga Lorna de la Cruz. Kumusta kayo met dita Hong Kong? Ken Tayman parpar buklaeng idol ko na natin ni Roderick Molina. Okay, thank you very much. Ken kasamatan kablaon tayo pa digita dadtoy grupo ti Dapayan dagiti Ilocano. Kablaon tayo man ni kumpad Eman Madamba. At irodan ti sa malipay nga ayog bilang musika, hinakman na isagot iroknoy kada kayo, itatang malem. Baru walimot! Okay, irodan ti request ni Kumadre Cristina Makatumbas sa iti Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Ti kanta nga napuluan, no umapay nilagip. Anat ti malaglagip mo si Kumadre, Kumadre Cristina. Okay? Baru walimot! Sagot tayo pagkadigit sa amin nga barangay official style dito barangay Baay, dawalwan ni Apo Kapitan Romeo Bagawisan. Kablawan tayo pa ni Manang Emmy, kasamatan ni Manong Edward de los Santos dito barangay Bungon. Tataruhel, kininanda Rusi Rigunan dito yung nagbakalan Batak. Day di karim nga agsublika, tuy pusok agur-uray ken ka, kaya't kuha na namin barat takek, barat arakuk mo, malaglagip ko, itisir matak at dakalata, isem mo biyag ko, makikitag idak, dagidiragsak, anag guligan ta, dito'y pusok at may saka, numakit kitag taladawam, agliday to'y pusok, no umapay ti lagip, jak mapendan ti agladini, manupay ngal daw ti urayen, tapnuin ta manen aglangen, sa lutsod to'y pusok imutek ang kadin. Numakit kitag taladawam, agliday to'y pusok, no umapay ti lagip, jak mapendan ti agladingit, manupay ngal daw ti urayen, tapnuin ta manen aglangen, sa lutsod to'y puso kimutek ang kadin, numakit kitag taladawam, agliday to'y puso, no umapay ti lagip, jak mapendan ti agladingit, manupay ngal daw ti urayen, tapnuin ta
Baru walimot. Okay, gandang tayo man dati ading tayo ni Ryan na Pulintang, manibod dita Madrid, Rome, Italy. Kasama tayo ni Tata Raimundo Pulintang, dita Barangay Kapasan, Dingras, Ilocos Norte. Baru walimot. Tuloy-tuloy din tayo kakadwa didinanggay, umadado digiti aga buybuya kay nasamit ng digiti mangipapa IT message. Papagay, isot ga po nang iyalisto tayo. Kunapay ni Dimple Jenny Aganon Gallardo, hello sir. Kablaawan na kaman, dito'y pinili ken play mo man tayo ni Dumduma Pagayam. Thank you sir kunanad toy. Isot ti hintay to isaruno. Kunapay ni Lorna de la Cruz, sir kablawak man tay anak ko Mari Lorraine Baknat nga damit dito'y Hong Kong agkasangay no bigat May 2. Alawan la, happy birthday ken ni Pagayam tayo, ading tayo nga Lorraine Baknat. Dakano dita Hong Kong kana ni Madam Lorna de la Cruz. Alawan la, thank you very much sa Madam Lorna de la Cruz. Iso nga umay kan ngilad mo ket tumngegkan, ipaknim ni trabaho lapayag ket yan lingag mo. Ay, isot malaglagip mo. Alaola, bati amok tatayin kat sa balit malaglagip mo. Dahil di kasinsin ni mo. Mang palpalo dip king ka na dati lumabas. Alawala, thank you. Tuloy-tuloy latat intay pa nagkakada pa nagdidinang kay kablaon tay pa daw kumpad Melchor La Portesa. Dita iliti pinili Ilocos sa Norte ni Comadre Jackie, kasama ni Compadre Ruel Antalan, ni pareng JR Dagimo, kasama ken ni Kabagis Ramjam Bermudez. Tuloy-tuloy latat hintay pa nagkakadwa pa nagdidinang gay. Ati Roden ti sabali pa nga sonata, hadwimet ni Froilan Pagal, kasama ken ni Leamar Pataray. Ti kanta nga napolwan iti Baruken Balasang, kahit di makamukha na kayo nga adan iti YouTube, digito kang kanta, dagiti The Mega Mix Singers. I-search yun lang, digitay title, dagiti kanta tayo papagayam iti YouTube, ket mabuya yo, manggikan nyo ida. Baru walimot! Okay, dero dan dati kanta nga napolwan iti Baruken Balasang, para kada kita agin inayat Baruken Balasang. Adto iti kanta para kada kayo. Sikalaing linaw ti kaundan, yak kayak-iyak pamatuba, tanak pudlo ay tuloy-ayan. Marong-marong, di ko na'y nagsasao. Sikalaing linaw ti kaundan, yak kayak-iyak pamatuba, tanapudlo ay tuloy-ayan. Alam yang ko bintang arutin, wag kang gayan, puso kinagin, sabay tumag tagit. Karin
ajak amo. Tila eng kaladingit ko, siyak tay ing kainkulbo. Saweman itipudno nuwan yati basul ko, tasikatay imadayo. Di ka mampinampanunot, di dunguken kagen agos, anyakit din akinaulpit mo. Ken kinaranggas day tapuso. Di ka mampinampanunot, di dunguken kagen agos, anyakit din akinaulpit mo. Ken kinaranggas day tapuso. Biag kuja kun amay turang, timpaay mo akalakamat, inka ka din kanyak iyet na, pamatig mo apagyagan. Dito'y sidungko, pimanaw kabiag ko, anyat naramid ko, adi kinayat day tapusong, ginuranag ajak amo. Tila eng kaladingit ko, siyak tay inka inkulbo. Saweman itipudno nuwan yati basul ko, tasikatay imadayo. Di ka mampinampanunot, di dunguken kagen agos, anyakit din akinaulpit mo. Ken kinaranggas day tapuso. Biag kuja kun amay turang, timpaay mo akalakamat, inka ka din kanyak iyet na, pamatig mo apagbiyagan. Inka ka din kanyak iyet na, pamatig mo apagbiyagan. Okay, bayatan. Wan, busy ak ngamin tatay tada kasarsarita kakased na ngamin agpatpatulong at digitay talo nga babakit nga taga Bangged Abra nga na lockdown dito'y tiyandaan. Itata intawag ngamin ni Apo Konsyal Lagian kanya ket kayat da kanot agawidan digito'y nga babakit iso intawag ko ita kampo ket daw-dawaten da tinumber DJ Abra iso nga nakikoordinate DJ Abra so nakasaritak deti kapitan digito'y talo nga babakit nga na lockdown dito'y tiyandaan aglaklako da dito'y tiyandaan to'y batak since sa March pay gayam engineer nga na lockdown da handa nga makaawid ket kayat dat agawid den alawala. Thank you very much kanya po Konsyal Gian Crisostomo. Deti pa nang ipakaamuna kada tayo ket in karigatan tayo met iti nang ipadanon kalagi tayo maseknan kano iti biyang ti PNP Ilocos Norte nakikoordinate na PNP Abra
Agayem ken kabsat alakit barbaring makaawi din. Dagitay talo nga babakot nga na lockdown dito'y tiyandaan. Aglalako da kano dito'y tiyandaan ngamin dagitoy gagayem ken kabsat. Okay, hati dayta gundaway. Before nga break tayo, intiman alawatan dati caller tayo, manibo dati linya tayo ni Kasin Erwin. Okay, Erwin Domingo, dita Mariket Solsona. Hello Kasin, kumusta kan? Kaya siya natakasin. Gumap-gwapo mo lang ta dati, boses mo ko nam. O kasin. Dita nga ta pakakainlaban damat. Yaman ang makasin. Wala. Okay, kumusta kayo ta Solsona Kasin? Siya lang makasin, medyo aglulom-lulom kasin. Aglulom-lulom? Huwag kasi. Dati sakto doon na di ko kasi. Kasi nga aldaw. Apo, di kayo laing palao doon. Dito batak nakapudpudot. Aglangat pa aming nga silangan. Orayan kasi nung sumungsunga din. Bon, isumat lang kami. Medyo naangin-angin matkit din napudot. Latta, sabali dati pudot na. Or kasi. Or ipibili kasi sa sabali pudot lang. Bibili ko ang pagtudot na piksa kasi. Wan, alakit barbarang ipalaod nanto. Mailayos ni barbarang mailayos ni coronavirusan. Kisupay Wan. Okay, kablaom ni Kasin Marieta kat agdingdingag. Mong mga kasi nagyaman ang magkain kini Kasin Marieta kini Biomeldrin din sa nga Ellis Kasin. Apo, dahil taman ti ko na. Aman nangipa-arigis na magkasin. Ay wala, among dagiti ka managsago. Idi nagbakasyon tay kaanakan tayo, imay nat dinandanon dito estasyon. O kasi. Wan adamot ti impasarabo ni Kasin ken ni Bayaw. Apo deta ka. Takmapati upat suli na Wan dete nga ro dete kaanakan tayo, bagam to nagawid ka, may ko nakad naglibas mo dinan samo kaya dete itad ko kumajay kwa, ipawit ko kumamat ide ngam di mat imay. Nakakamit kasin sa adangan obra hindi kasin. Wana ang kasta lang ti bumaro ngamin kunam. Wana di may dito ikat ada talo nga chiksat kakadwa nang imay dito estasyon ide. Papaw. Wan. Wala kasin ko ablaw karo dan. Umalang sa amin kasing kablaw kay man kinay bunga maroon sa estasyon sa Radyo Ronda Batak. Ito sa amin ng staff TV Sir L nang nangaroon akong kakasin nga timon dito nga programa. Dakelak mata na salon at tilatag pa papada kasing. Wan ore wa makwarkwarta bastahan tila katagsaksakit. Isupi kasin Ken dagiti magkagato ket babalasan kasin nga may tipadung magkasin. Abang pipindutan sa cellphone da. Okay. Mga kasi di lubakin ni Daela, Patricia, ni Ma'am Maris, Domingo Gaviran, teka anakan tayo kasin. Ken ni RJ Guapo, Domingo Gaviran. Ken ni Kuya Emento St. Joseph kasing ng Mestre from Domingo na. Ken sa akin ni Tukayat ni Erwin Andrade na latin, ni Tiyahan ni Alejandro. Ita, mas mandang Domingo, kinikasin Ronald. Kasama ni Jessica ganun. Itabatot kini Arlene Banyaga. Takrot ko na daro kini Jessica sen. Dete may nga singer ko kat nagtulag day dingo may dati estasyon iti before lockdown ka ako tadimot imimay dati Jessie nakadadomot ti pambapambar na iso nga awagan ni LC takrot. Balasang detan be sa isa po. Wan so boy Ken kasama kini Kuya Joseph Lagrana dito sa Nicola. Nagpagpagdindag ni Gina Kinipol. Na-lockdown ni Gina kano J Cagayan. Kasi na-lockdown ni Gina J Cagayan ni Paul ti addad ta estansya pasukin nagpaspasanaang agpagpagkel kano obra na latta na taanakat awamot ti kwa. Ako po sa also na kasi. Wan inya dayo mo ni Gina. Apo ni Gina. Naulpit ni Gina na nasangkot sa alcohol na. Hamang ngarod nga Emma ko nam Gina ngarod. Isupe ko ya kasi na. Agi sinabay kasin. Ken ni kumpat Edward dita batak kasing kin ni best Annalyn. Apo na mas tupig da kasi diya malipatan talaga. Talaga internet sa mas tupig da kahit kumang ti gordera ng lockdown mo pelang kasi. Wal bamtay day tura utan ida. Huwag ka kumatakwa. Adak wala makamekan dito tagpupulog tiwa di balita. Wan kasin. Okay, sino pa'y kasin? Ken dagiti la takakasisipita hawain kasin da kasin Maria takin ni
Bayo Meldrin, da Kasun Maria, tinda Manang Maribel, kumusta siya ang tawan lapas nan. Kenda anong Jerry nga Domingo Kasin. Ken amin na tagal katuniin Kasin, dito sa tatakandekan Kasin. Okay, alawin Kasin, thank you. O Kasin. Okay, thank you very much si Kasin Erwin Domingo, Barangay Mariquet, Solson, Ilocos Norte. Okay, kung napay dito ni Mami Maria Magdalena de la Cruz. Good afternoon, idol watching from Bawa West. Kung na to, alawan la, agmitan to man ti personal, Mami Maria. Jakmat ngamin, umumay dita, takbat lawang-awangan ti bawat papapanak, jakmat umadaday ngamin dita balay, dita aklat ta, hanang kumar karuba. Okay, kablawan tayo pa ni, ano dito, inagam mo, Yar, UP. Kunamit ni Jeff Cabias, thank you idol for bringing joy, aglalo kada kami nga da dito'y banlaso'y taaw. Alawon la, si ka Jeff Cabias, no, ag bakasyong kanto ka, may kanto po ma-share dito'y, estasyon tayo, tagapaway kakit. Kasama tan ni Apo Kapitan Elviro Agoo, oy bes, nag-message sa king ka, di kalman, di na mo message sa, ay di na mo trineplayan. Kumusta kayo dito barangay Davila Pasukin. Kuna na to, good afternoon, RPN Diserel Radio News Station Batak, Honolulu time ko na natoy. Alawan la, thank you very much kani Auntie Linda Dakit Agliam. Alas 8 pasado da kanu tatay dita Hawaii. Alawan la, thank you very much Auntie. Tiyang kanay nga panagabuybuya, panagadingdingig tiya programa tayo. Kasamatan ni Maylin Negre Pilomena, ni Ellen Domingo, ni Dimple Jenny Aganon Gallardo, ni Miner Do Bibit, kasamatan Lucas Silin, ni Janet Padunan Agapoldo, ni parang Erickson Goson, naimbag nga panagbuibuya panagdingdingin yun dita barangay Ragas Marcos Ilocos Norte, ni Auntie Linda Agliam, ni Olivia Aguinaldo, ni Ninong Ruben Cabel, kaya kasama tayo kita dito'y Lucky 7 Hawaii, kablaon tayo man ni Ninong Carlos, kaya ni Ninang Patpukan, naimbagin kay panagbuibuya panagdingdingig dita Islati Hawaii, kasama tayo kay ni Mr. Rolex Vargas sa Padunan, ni Ater Palma, ni Lovely DJ Lombo, ni Rhea Pablan, iti adapayan dagiti Ilocano, kasama tayo kablaon tayo pa ni Linda Autris, manipo diti grupo met ti Barangay 62 Dasbi Nabutas South Lawag City. Thank you very much. Iti panagbuibuyakin panagdingdingeg yon ni Wilby Hitsuta, kasamatan nakanigita dito'y grupo ti Suprema and Friends. Kuna na to'y kasamatan ni Manang Rowena Corpus, ken once again ni Kasin Marieta Reyes. Beno papagayam aga sublinto ti programa tayo. Kalpasan lang kadigiti sumagmaw na pamalagip manipod ti Technical Studio. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:42. RPN DZRL Radio Ronda News Break. Naimbag nga oras yung apo nga kakailian, adto'y tiyak out dyan nga damag inatang oras, maitampok iti Radio Ronda News Break. Okay, gore ka, dete mo Tagalog, report detan. Okay, tingnan tiyak out dyan nga damag, itatang oras sa kasagot serbisyo publiko, ti RPN DZRL Radio Ronda Batak. Adto'y palang ti damag, manipo diti bukod tayong lugar. Ginotigot ti Provincial Agriculturist Mrs. Norma Lagbay, digiti dimbalan ti training nga insayangkat ti Department of Science and Technology wenno DOST, may naig ti panang iproseso ti hot chili, agundawayan da iti aggatang ti sili, iti daytoy 5 ka ti presyo. Kuna nangawan ti problema iti mausara pundo, gaputa adday ti punan, nga ipaay ti DOST, ken digiti dumapay nga ahensya. Imbunanag na dakel amang suporta dayto iti kalikagom ni Gobernador Macho Marcos Manotok, apan ang tulong kadagiti manlalod nga mangilako kadagiti produkto da. Inlalog na amabalin ama ibilag paylaeng dagiti nakamat a produkto ken proseso apaman amalpas ti COVID-19. Dahil tadi kaudyan nga damag itatang oras, kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radio Ronda Batak. Manipod dito yung News Center ni Ronald Domingo, nagipadamag. RPN DZRL Radio Ronda News Break. RPN Radio
Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:44. Negosyo at trabaho. Programa iti radyo, apangangigan, nukasano, iti mangguangay, iti may sa negosyo. Ken pakilawlawagan, nukasano, nga iwanwan, wenno patarayan, iti may sa negosyo. Negosyo at trabaho, programa iti radyo, ang mabalinpay, ang makatulong, kadagiti agkalikago masumrek, iti pagtrabahuan. Negosyo at trabaho, paset ti programa, Radyo Ronda Patrol Reports, mangmangigan, kadaldaw ti Domingo, oras de las 8, agpatingga ti oras de las 9, kada bigat. Dito'y laeng numero 1 estasyon iti Northern Luzon, di RPN DZRL Radyo Ronda, City of Batak, Ilocos Norte. Negosyo at trabaho, paset ti programa, Radyo Ronda Patrol Reports. Police asintado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Pulis asintado. Programa nga pakaiwaragawagan dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw. Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs kenda dumapay. Babayan kadagiti mapagtalka na kamen ti pulisya iti bukod tayo lugar. Pulis asintado. Mangigang tunggal aldaw ti Sabado. Dito'y RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dito ya programa. Pulis asintado! Kahit yu kadi amamuan, dagiti mapaspasamak, iti bukod yu a barangay, wen gagayem ken kabsat, dunged kayo iti programa iti radyo, Maki Barangay. Pag-amuan ka dagiti mapaspasamak, ken programa iti uneg ti barangay, babaen ka dagiti opisyales ti barangay. Maki Barangay, mabalinpay a pakipagpartisiparan dagiti bumarangay ken uray sa sinuman. Mangmangigan ti laeng RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Maki Barangay. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga.
balbali ngayon nagkakumablaw kada kay ti naimbag nga malem. Ida ti nga gundaway papagayam kasa paset ti programa tayo. Hintay ibasa ti maysa nga Daniel. Ito yung Daniel. At inapatulod kada tayo ni pagayam tayong Art Guevara. Manibod pala ang iti pagilian nga Italy papagayam. Aduyan ti Daniel nga napolwan, Maris titangatang. Daniwan ka, ayat ko. Maris titangatang. Nasirna at itaglawlaw. Nagparang itiinit, itangal daw. Mangted namnama, sinaw, talgedbyag, asidalayaw. Naadal ti umuyso a pamayan, pag-adawan balikas sigsigaan. Nasamit amang mangigan, napayag dumngeg karbingan. Panawin pa nagtutudo maipaay, di mailingid karagiti tarigagay. Makadam egan ringat agregaay. Matinipan rikna nga agururay. Ar-ara paapem apa nagbalaygi. Garaw masapol di maisupadi. Ket ti panunot kuma matagi. Kasmaris tangatang anagkari. Daniwan ka, ayat ko. Beno papagayam ingkay nangigan ti Daniel ni pagayam tayo nga Art Guevara, manipod pay laeng iti pagilian nga Italy. Ititunggal ka nito, iti barbar mata.
parikot, ken pamagbaga. Pero mamagayang, kasama nang intay pumakada, halakit kahit mga iya pa kamo kada kayo papagayam, at nadigitayhan ko nga na iya basa ti Daniel na, into nabigat papagayam iti programa tayo tumetlaeng baro arimat, alas 10, aging nga na ti oras ti alas 11. Ada pala dati laging handa si ka-engineer, into nabigat, ada pala dati laging handa, ada pala? Kaya nagpatingga tayo palang ti alas 11 into nabigat. Ngayon into nabigat papagayam, padaanan nyo dati programa tayo, Police Asintado, alas 7:30. Ang nga na ti oras ti alas 9. Then alas 9, nga na ti alas 10. Dati programa ni Mr. Leonard Villa. Amen tayo, ngayon dati ito palang ti mangisuno ken kwa na. Kaya kasama tayo no Domingo. Padaanan nyo dati Radyo Ronda Patrol Reports tayo. Dito maitampok to iti barangayan portion tayo. Di Apo Kapitan na Pasqua, dita Barangay Badjo, Pinili, Ilocos Norte. Kaya kasama tayo dati portion ni programa tayo, Negosyo at Trabaho. Hintay to kay ninuman ni former Sangguniang Bayan member Oscar Disa, kay Vintar, Ilocos Norte. Sundo ti maitampok iti programa tayo, Negosyo at Trabaho. Alamin papagayam, kaya tiyempo na ruden tap na tayo na pumakada. O ikataon tema ni parang J. Mark Dagala, adita DWIZ Manila. Naladaw nga nagabuyat at ni parang J. Mark. Kaya papagayam, kaya kadwa karuden na pumakada iti biyang ti Masa Control ni Engineer Mark Tulyao. Supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadjan. Ken kasamiten nanggit kita ti Seguridad Testasyon tayo ni Mr. Robert Chadao. Toy mo ti biyang timon ti dati programa ni Manong yung Ronald Domingo at yung roden datoy maudin nga sunata ngayon nakon isagot kada kayo itatang malem. Happy weekend. Anya kadiyag paiso kay mo di nga kita puso. Biyak ko sa web kanyak tapno mo tiyag paiso. Ibagam no na puno ta ayat mo no amo metenti aramid ko. Dinakadin barigate o ayat ko. Tama tukan unay daytoy puso ala nagsaukan o